Nou pe invit tou dimoun ki krwar dan drwa lanatir ek respe lavi pou rezwenn Rezistans ek Alternativ. Depi nou kreasion, nou finn dan tou konba ki tous de pre ou de lwin nou patrimwann natirel. Akote bann peser, sitwayin angaze pou protez nou lagon ek lamer, akote bann ekolozis pou konbat litilizasion sarbon ek propoz bann veritab alternativ, akote bann vilazwa pou defann zot drwa a later ek laplaz. Se pa zis ki nou dan Rezistans ek Alternativ nou kontan ek apresie lanatir, me parski nou konvinki ki lekar ant ris ek pov dan nou sosiete zordi inn fer lor baz explwatasion dimoun ek lanatir. Seki detenir pouvwar ekonomik pe kontign akapar lafore, montagn pou fer vale ouswa pou fer sase. Zot pe akapar laplaz ek lakot pou proze vila ek lotel pou bann ris etranze. Zot pa gagn ou traka. Zame zot pou poz lakestion si seki zot pe fer li dan ou lintere ou pa. Seki pli inportan pou zot, se profi. Eski pa ti devet et ki sak Morisien gagn drwa zwir de so lafore, montagn, laplaz, lamer, kouma enn patrimwann natirel komin a tou limanite? Ou kone kifer kan ou al lamer dimans, dimoun enn lor lot koumadir dan Fancy Fair? Parski deplizanpli, laplaz ki ti piblik pe nepli piblik. Me pli grav ankor, zordi laplanet limem menase. Nou nepli kapav mazinn devlopman kouma nou ti pe mazinn li 100, 50, 30 bann ane de sela. Kot ou pase zordi, ou pe trouv lerozion laplaz, pe fer deplizanpli so, pe gagn enn bann kalite maladi ki pa ti existe avan. Tousala, se lefe deregleman klimatik. Sa deregleman la, se prodwi bann devlopman sovaz ki finn fer san okenn respe lanatir. Dan Rezistans ek Alternativ, nou krwar ki ena enn lot fason fer devlopman. Nou kapav kre lanplwa an respektan nou patrimwann natirel. Nou kapav viv bien, an armoni ek lanatir, ek protez li ek so biodiversite pou bienet nou zanfan, nou tizanfan ek bann zenerasion avenir. Nou kapav partaz bote Moris ek bann etranze san ki zanfan sa pei la perdi drwa lor so patrimwann. Pou sa, nou bizin enn vre mouvman transformasion. Enn mouvman kouma Rezistans ek Alternativ ki pe milit depi boukou bann ane pou ki drwa lanatir li inskrir dan nou konstitision. Nou pe invit ou vinn rezwenn nou dan Rezistans ek Alternativ pou ansam nou transform nou sosiete. Telefonn lor 58 21 50 45 pou pran enn randevou avek nou pou respe ek lamour lavi ek lanatir. Mersi. Mo prezant mwa, mo apel Oulmila Sarodri e mo enn pasione de lanatir. Pou mwa, se mo drwa e devwar pou mo protez mo lanvironnman. E zordi mo la parski mo'nn trouve, mo'nn travay avek CARES e Rezistans ek Alternativ, mo'nn fer du benevola osi e mo'nn ed zot pou la manifestasion de la Cambuse. Mo'nn trouv zot konba pou lekolozi e kouma zot pe, zot lamour ki zot ena pou travay seki zot pe fer. E isi, mo la pou dir zot ki mwa, mo kone se mo drwa e mo devwar pou mo protez mo lanvironnman. Mo kone ena enn ta, ena plizier individi ki zot kontan zot lanatir, me zot pa kone kouma pou fer enn, kouma pou aport enn sanzman konkre. Si tou Morisien kapav esey vizializ enn Moris kot nou pena akse a laplaz, nou pena akse a montagn, larivier, kot zot tou pe malad akoz polision, mo sir personn pa anvi sa. Donk, ti pou bon si mo dir nou tou ansam, nou kolabore e nou fer enn proze konkre pou nou sanz sa sistem la.